PANNA E LIMONE E' un cavolo suo Andiamo a mettere questa panna, vai Ma guarda un po' Vedi ecco La vita è come sta la gerateria Tu puoi scegliere quello che ti fai Però dopo arriva qualcuno che ti dice No, queste due cose non stanno bene insieme La panna e il limone, ma che ha detto? Ma chi ti ha chiesto? Ma sei bravo